Kod na grę do recenzji otrzymałem od dewelopera i nie stanowi on gratyfikacji za ten film. Opinia o grze powstała na podstawie godzin spędzonych na gameplayu i całkowicie ukończonej historii. Bloober Team to jedno z moich ulubionych deweloperskich studiów z Polski. Zresztą pewnie to wiecie, bo wspominałem o tym nieraz. Kupili mnie świetnym Layers of Fear, w którego od czasu premiery grałem chyba w 4 różne wersje. Druga część już tak bardzo mi nie podeszła, ale o tym powiem później. Wreszcie nadeszła kolejna okazja, aby powrócić do rezydencji tajemniczego malarza, ale i nie tylko. Czy Bloober Team tym razem również dowiozło? Cześć, ja nazywam się Krzysztof Energik-Micielski, a to recenzja gry Layers of Fear. Zapraszam. Czym się różni Layers of Fear od Layers of Fear? Pierwsza wersja, jak pamiętacie, była wypuszczona na silniku Unity, a teraz na Unreal Engine 5. Nowa wersja gry jest połączeniem dwóch odsłon Layersów z dodatkową historią spalającą je razem. W tytule znalazły się też dwa bardzo dobre dodatki, Inheritance i The Final Note. Ten drugi jest nowym, wcześniej niepublikowanym dodatkiem i możemy go znaleźć tylko w tej wersji. Historia tym razem opowiada o tajemniczej pisarce, która przybywa do Latarni Morskiej, gdzie zamierza pracować nad nową powieścią, czy też powieściami. Będą to, jak można łatwo się domyśleć, Layers of Fear 1 i 2. Jednakże historia pisarki jest autonomiczną opowieścią, choć zdecydowanie nie tak dobrą i osobliwą jak poprzednie odsłony. Jednak jakoś stara się połączyć oba wątki, dorzucając coś od siebie. Dla tych, co ostatnie lata spędzili w beczce, pierwsza część Layers of Fear opowiada historię malarza, który pracuje nad swoim największym dziełem. To dość prosta historia, opowiedziana w zupełnie niecodzienny i niebanalny sposób. Dodatek Inheritance opowiada o córce malarza, a Final Note o jego żonie. Druga część Layersów przenosi nas na okręt transatlantycki i wcielamy się w aktora, który ma wziąć udział w filmie kręconym na pokładzie. Jednakże te proste ludzkie historie opowiedziano w taki sposób, abyśmy nieraz podskoczyli na fotelach. To trochę zaglądanie w głąb duszy ludzkiej do samej istoty szaleństwa. Jak podobały wam się szalone postacie, na przykład was z Far Cry 3, to tutaj mamy podejście bardziej psychologiczne. Wchodzimy w głowę postaci, doświadczając ich wspomnień, bólu, trosk i rozterek. Gry są bardzo fajnie zrealizowane, szczególnie to widać po pierwszej części, gdzie na przykład obrazy często pełnią ciekawą funkcję, na przykład dach z obrazów z morzem powoduje deszcz, czy słynna scena, gdzie z obrazu wylatują owoce. Bloober fajnie zakręcił historię, abyśmy doświadczali dziwacznych sytuacji niczym z fantasmagorycznych wizji jakiegoś maniaka i najbliżej Layersom do słynnego dema PT Hideo Kojimy, które to demo oczywiście było tutaj największą inspiracją. Polacy jednak pocisnęli to dalej, dając nam mnóstwo symboliki do własnej interpretacji, okruszki do zbierania historii w całość. Layersy to nie tyle gra, co doświadczenie, dlatego ciężko rozpatrywać Layers of Fear w ramach gry wideo, bo tutaj narracja jest najważniejszym elementem, a mechanika i gameplay jedynie dodatkiem, można rzec, że nawet rozpraszaczem. No właśnie, doświadczenie. Layers of Fear to gra, którą smakuje się powoli, bez pośpiechu. Tytuł nie jest trudny i jest to gatunek, do którego przylgnęło określenie symulator chodzenia. I choć tutaj będziemy wchodzić w interakcje, a obie części Layersów doczekały się kilku mechanik, których wcześniej w grze nie było, to jednak głównie naszym celem jest tutaj smakowanie historii. Owszem, można szybko przebiec przez całość, nie zwracając uwagi na niuanse, nie zbierając notatek, nie zastanawiając się nad symboliką, ale po ukończeniu gry stwierdzicie, że to niezbyt udana produkcja, w zasadzie zupełnie o niczym, poskładana z losowych scen. Dlatego też gra wymaga sporej uwagi, łączenia faktów i próby zrozumienia wydarzeń, których doświadczamy. Nie jest to prosty tytuł w materii rozumienia historii i próby wywnioskowania, co twórcy chcą nam przekazać. Jest tutaj przestrzeń na interpretację, choć raczej główny sens całości jest wyjaśniony dość jasno, jeśli oczywiście jesteś uważny. Warto wspomnieć, że gra różni się od tego, w co graliśmy niemal 7 lat temu. Deweloper dodał kilka mechanik, np. lampę, która pozwala walczyć z przeciwnikiem, który co jakiś czas nas nęka. Pewnie jest więcej elementów, które są nowe, ale dziś nie potrafię dokładnie ich wskazać, bo od ostatniego razu, kiedy grałem w Layersy, minęło kilka dobrych lat. Choć trzeba przyznać, że jeśli grałeś w pierwsze Layersy, no to poczujesz déjà vu. Po ukończeniu pierwszej opowieści mamy dostęp do dodatków.
Inheritance to ciekawy zabieg, gdzie powracamy do domu malarza, ale wiele lat później. Podobny motyw zastosowano pomiędzy Seventh Guest i Eleven Tower. Odwiedzamy dobrze znane miejsca, ale porządnie nadszarpnięte zębem czasu. Trzeba przyznać, że historia córki jest bardzo sprawnie opowiedziana, nie odstaje od podstawki i pozwala spojrzeć na całą historię malarza z innej perspektywy. Gra też stawia kilka ciekawych pytań na temat naszej tożsamości, czy tego, czy chcemy być autonomiczną jednostką, czy sterowaną przez rodziców. To dobre motywy i ponownie powiem to samo, trzeba się nad tym pochylić, inaczej będzie to gra o chodzeniu z jednego miejsca w drugie. The Final Note to ponownie ta sama historia, ale pokazana tym razem z perspektywy żony malarza. Kolejny raz twórcy świetnie pokazali, jak czuła się kobieta w więzieniu własnego ciała. Ponownie motywy bardzo dobrze zarysowane, nie tylko przez notatki, które zbieramy, ale i przez samą oprawę. Wszystkie opowieści składają się w jedną całość, ale czy zmieniają jej sens? I tak, i nie. Interpretacja pozostaje po naszej stronie, ale zależy też od tego, jak uważnie zbieramy notatki, aby z cząstek zmontować całą powieść. Dodatki pozwalają spojrzeć na każdego z bohaterów z innej perspektywy, zrozumieć lepiej ich motywacje i poszerzyć całe tło fabularne. Faktycznie, patrząc na pierwsze layersy, podstawka i dodatki stanowią jedną spójną całość i to czuć, szczególnie gdy je wszystkie ukończymy, widać jak puzzle układanki wpadają na swoje miejsca. Bardzo dobra robota. Druga część Layersów nigdy mi się nie podobała. Historia była jakaś taka rozmyta, a całość za bardzo przekombinowana. Tak było w 2019 roku. Tym razem jednak wsiąkłem bardziej w klimat. Nie pamiętam już dokładnie pierwszej wersji, ale tutaj miałem wrażenie, że całość jest bardziej spójna. Ponieważ dwójka jest o aktorze, mamy tutaj też mnóstwo nawiązań do filmów. Czasami w formie easter eggów, czasami dość oczywistych nawiązań, jak sceny morderstw wyjęte żywcem z filmu 7. Już samo odkrywanie, z czego twórcy czerpali inspirację, przynosi masę zabawy. Także tutaj twórcy dodali coś nowego. To ponownie latarka, która pozwala zatrzymać goniącego nas przeciwnika w stopklatce, ale także i uruchomić niektóre manekiny. To bardzo fajne motywy, które nie sprawiają wrażenia dodanych na siłę i zdają się być integralną częścią rozgrywki. Gra może nie ma aż takiego uderzenia jak część pierwsza, choć nie znaczy, że nie dotyka ważnych tematów. Mamy tutaj przemoc seksualną na dziecku, to poważne motywy, choć twórcy raczej je przed nami ledwie zarysowują, niż dają wyraźny obraz tego zdarzenia. I powtórzę to jeszcze raz, gra wymaga uwagi. Niuanse, które gra nam podrzuca, bardzo łatwo przeoczyć, jeśli biegniemy przez grę na sprincie. Dlatego także tutaj trzeba się rozsmakować w historii. Każda z opowieści ma oczywiście kilka zakończeń, w zależności od naszych podjętych wyborów. Bardzo fajnie to pokazano w drugiej części, gdzie wchodząc do pokoju recording mamy podsumowanie naszych działań. Na pewno wybory nie są oczywiste, więc nie możemy przewidzieć, do czego dany wybór się odnosi. To dobre motywy, bo nie są to wybory pomiędzy dobrem a złem, a bardziej bazujące na cechach naszego charakteru. Fajna sprawa. Oczywiście jak mniemam, zmian w grach jest o wiele więcej, ale tutaj trzeba je samemu wychwycić. Nie ma tutaj game changerów i zmiany wszystkiego o 180 stopni. Mówimy raczej o dodanych elementach, które miały się wpasować w opowiadaną historię, równocześnie jej nie zmieniając. Ale, czy Layers of Fear straszy? Cóż, to zależy czego się boisz. Mamy tutaj trochę jumpscarów, ale głównie gra opiera się na pewnego rodzaju uczuciu niepokoju, które towarzyszy nam niemal na każdym kroku. Warto zagrać w grę na słuchawkach, w nocy i w całkowitej samotności. Ja miałem akurat taką okazję i przyznam, że wtedy gra pokazuje swoją prawdziwą moc. Nie raz i nie dwa podskoczyłem na krześle, a uczucie pewnej niewygody związanej z niepokojem było aż nad wyraz wyraźne. Dlatego dla pełni doświadczenia spróbujcie spełnić te warunki. Zobaczycie, czy Bloober potrafi sprawić, że serce wam zabije szybciej. Muszę się jednak doczepić do jednej rzeczy. Gra od czasu Unity wyglądała przepięknie, aż ciężko mi było uwierzyć, że na Unity można wykrzesać takie cuda. Teraz, gdy tytuł przeniesiono na Unreal Engine 5, całość ponownie wygląda olśniewająco. Gra działa płynnie w 2160p z DLSS na pełnych detalach, uzyskując ponad 100 klatek na sekundę. Zaimplementowano też śledzenie promieni, choć nie jest ono zbyt często zauważalne. Niemniej, gra wygląda ponownie świetnie. Niestety, nie mogę powiedzieć tego samego o postaciach.
Możemy od czasu do czasu zobaczyć siebie w lustrze i postać wygląda jak pierwszy lepszy defaultowy hipek z jakiegoś edytora. Bardzo psuje to imersję, jak już przed lustrem coś podniesiecie, to już niestety kaplica. Postać trzyma pustą łapę przy twarzy. Również animacja naszego awatara odbita w lustrze to jakaś tragiczna śmieszność. Dlatego lepiej nie patrzeć w lustra, bo niestety tutaj szału nie ma, a i można się srogo przestraszyć. Czy warto kupić Layers of Fear, jeśli macie w bibliotece poprzednie części? Zależy. Jeśli jesteście fanami Bloober Team i ich produkcji, to tak. Deweloper dorzucił trochę nowości, aby nie było to dokładnie to samo. Mamy też nowy silnik, dorzucono nowe DLC-ki i historię, która w pewien sposób spaja obie opowieści znane z Layersów 1 i 2. Na pewno na uwagę też zasługuje świetna oprawa i wykorzystanie Unreal Engine 5. Dla mnie powrót kolejny raz do Layersów to przyjemność sama w sobie. Nadal widać, że gry bronią się ciekawymi pomysłami i niebanalnym podejściem do tematu. Jednakże jeśli skończyłeś Layersy raz i uważasz, że to ci starczy, to chyba możesz sobie darować. Pomimo zmian to wciąż dobrze znane motywy z poprzednich części. Niemniej widać, że Bloober Team w temacie straszenia radzi sobie wyśmienicie i Layers of Fear jest kolejnym świetnym tego przykładem. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film zaproponowany przez YouTube'a. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy Energikowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki w opisie.